You got the press. Muted. सर्वेभ्यः अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः कारकप्रकरणे द्विचत्वारिंशः no if it's the 42nd or 43rd sorry डिसेम्बर् मासस्य द्वितीयः दिनाङ्कः येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते. So it's the 43rd and the last class in Karaka Prakaranam. We'll discuss the exercises on Saptami Vibhakti, which I had sent in last class. So Sasutram Saptami Vibhaktim Sadhayata. So I think in all the cases except one, I mean it's all to do with Saptami. So where there is a possibility of other Vibhaktis, that is, there is an option for 2 or 3 Vibhaktis, let also mention which other Vibhakti is possible in this particular context. Right? Ayam Ashveshu Adhipatihi. स्वामीश्वराधिपति दायाद साक्षि प्रतिभू प्रसूतैश्च इति सूत्रेण अधिपति इति शब्देन योगे सप्तमी विभक्तिः भवति. So possibility of any other vibhaktis? Is it only saptami? Shishti vibhakti api bhavitum arhati. So you can have either Shashti or Saptami. मम गृहे 5 जनाः सन्ति. Santi. Sorry, there is a typing error. It should be 5 जनाः सन्ति. Okay. हाँ. So सप्तमी अधिकरणे च इत्यनेन अधिकरणसंज्ञा अस्ति. आधारोधिकरणम् इत्यनेन अधिकरणसंज्ञा. सप्तम्यधिकरणे च इत्यनेन सप्तमी विभक्तिः. अत्र उपश्लेषिकम् अधिकरणम्. यत्र संयोगः विद्यते एकदेशेन सह सम्बन्धः तत्र औपश्लेषिकम् अधिकरणम्. यत्र कृत्स्नावयवसम्बन्धः तत्र अभिव्यापकम् तथा यत्र विषयतासम्बन्धेन आधारः तत्र वैषयिकम् इति अधिकरणं त्रिविधम्. तत्र इदम् औपश्लेषिकम् अधिकरणं दीक्षितानां मते. Next one, Pranishu Gajaha Brihattamaha. The elephant is the biggest among animals.
यतश्च निर्धारणम्. So यत्र समुदायाद् एकदेशस्य पृथक्करणं जाति संज्ञा गुण क्रिया एतेषु अन्यतमस्य आधारेण समुदायात् एकदेशस्य पृथक्करणं तदेव निर्धारणं. ततः सप्तमी विभक्तिः. यत प्राणिषु गजः बृहत्तमः इति. So अत्र गजः इति जात्या निर्धारणं. So we are separating a class of elephant from all other animals. जात्याधारेण अत्र निर्धारणं क्रियते. So which any other vibhaktis? षष्ठी. यतश्च निर्धारणम् इत्यनेन षष्ठी सप्तम्यो. प्राणिनां गजः बृहत्तमः इत्यपि साधु, प्राणिषु इत्यपि साधु. पश्यत्सु पाण्डवेषु दुःशासनः द्रौपद्याः वस्त्रमपहर्तुं प्रायतत. यस्य च भावेन भावलक्षणम् or षष्ठी चानादरे. I mean, I gave that particular example precisely to denote the special this. It is the anadara towards the Pandavas. I think anybody who knows the context and this. So the intention here is to denote another. As I said, Shashti would convey it better, but because the exercise was on Saptami Bhakti, I gave Saptami. So the intent is the anadara towards the Pandavas. Okay, so he is humiliating their wife in their presence. Right? So Pashyatam Pandavanam ityapi bhavitumarhati. Shashti cha anadare. Anadare dyote bhavalakshane Shashti saptamyo staha. Atah Shashti vibhakti api bhavitumarhati. Shashti cha anadare iti sutrena. उपसहस्रे जनाः समावेशे समायाताः. So upa as intend as more. So more than 1,000 people were present in the samavesha. यस्मादधिकम् उपोधिके च इति सूत्रेण उप इत्यस्य कर्मप्रवचनीय संज्ञा अस्ति. अधिके द्योत्ये उप इत्यस्य कर्मप्रवचनीयत्वं. यस्मादधिकं यस्य च ईश्वरवचनं तत्र सप्तमी इति सूत्रेण सप्तमी भक्तिः. यस्मादधिकम् अतः सहस्र इत्यस्मात् अधिकं जनाः. सहस्रादधिकं जनाः समायताः इत्यत्र सहस्रशब्दात् सप्तमी विभक्तिः. Any other vibhakti possible? Can we use some other vibhakti here? Can we use Dvitiya? Upasahasram janaha. अस्मिन्नेव अर्थे. भवति वा न वा द्वितीया विभक्तिः? हीनार्थे एव द्वितीया. उपोधिक इत्यनेन अधिके हीने च द्योत्ये कर्मप्रवचनीय संज्ञा भवति. तत्र अधिके सप्तमी हीने द्वितीया. अतः उपसहस्रं जनाः इत्युक्ते सहस्रात् न्यूनाः जनाः समावेशे समायाताः. It will give the exact opposite sense if we use द्वितीया.
So adhike dyote saptami eva bhavati, hine dyote dvitiya eva bhavati. Okay, so you do not have an option here. Hanta manushyo mamse hanti gamapi. Satyam nimittat karmayoge. So nimittam nama phalam कर्मणा सह यत्र योगः संयोगसमवायो अस्ति तत्र फलवाचकात् सप्तमी विभक्तिः भवति. सो मांसः अत्र फलं हननस्य फलं गोहननस्य फलं मांसः तस्मात् सप्तमी विभक्तिः. मांसस्य गवासः समवायसम्बन्धः अवयविनोः समवायः. प्रह्लादस्य हरौ महती भक्तिः. Okay, so adhikaranam. So this is a vaishayika adhikarana. आधारोधिकरणम् इत्यनेन अधिकरणसंज्ञा सप्तम्यधिकरणे च इति सप्तमी विभक्तिः. वैषयिकम् अधिकरणं हरिविषयिका भक्तिः. So the bhakti, the vishaya of bhakti is Hari. Okay, so वैषयिकम् अधिकरणम्. देवालयस्य समीपे मम गृहम्. दूरान्तिकार्थेभ्यः इति सूत्रं तत् न दूरान्तिकार्थेभ्यो द्वितीया च इति सूत्रमस्ति. अत्र तु सप्तम्यधिकरणे च इत्येव सूत्रं. चकारात् दूरान्तिकार्थेभ्यः इत्युच्यते. Because of the chakara we also include saptami for dura and antika, words which mean dura and antika. So which are the other vibhaktis possible? अन्याः काः विभक्तयः भवितुमर्हन्ति? Dvitiya, is it only Dvitiya? There is no Shashti possible here, no, because this is an exception to Shashti. Sheshe Shashti, iti na bhavati, ato visheshatvam nasti, atra Shashti na bhavati. Unmuted. Then how do we say that Durantika Artha Shashti Anyatarasya? The two sutras before that. No, that is Durantikarthebhyaha in association with Duranta. That is for the Devalayasya. Durantikarthebhyaha yoge. Okay. Shashti api bhavati. So Devalayasya is the Shashti is because of that. Durantikarthebhyaha. Shashti Anyata. Okay, because I was looking at the Anuvritti of that, was going one behind one and looking at Durantikarthebhyo dvitiya. There is that is a Vyakhyana. There is no there is some Mandukapruti. So there are three vibhaktis here. So Dvitiya, Tritiya and Panchami. Okay. Oh, Panchami. So that is what he says in the Mula itself. Durantikarthebhyaha ityanena. Muted.
sorry, what chatasrotra vibhaktayah palitaha. So 4 vibhaktis in all: Dvitiya, Tritiya, Panchami or Saptami. You can say Devalayasya Samipam, Samipena or Samipat. Chitrakaha Vyagrat Shigraha. So sorry, there is no Saptami here because there is a Panchami which is a Apavada to Saptami. Okay, so पंचमी विभक्ते यतश्च निर्धारणम् इत्यस्ति षष्ठी सप्तमी विभक्त्योः प्राप्तयोः अनेन पंचमी विभक्ते. So where the two samudayas which you are comparing are separate. यतश्च निर्धारणे इत्यत्र समुदायात् एकदेशस्य पृथक्करणम्. You are separating a part of a whole, but here you are comparing two different groups, so there is panchami. मार्कण्डेयः शिवपूजने आयुक्तः. आयुक्तकुशलाभ्यां च आसेवायाम् इत्यनेन सप्तमी विभक्तिः. आयुक्त तत्परः इत्यर्थः, आसेवा इत्यर्थे भवति. So any other vibhakti possible? षष्ठी विभक्तिरपि भवति. षष्ठी सप्तम्यौ स्तः. मम पुत्री अनुराधायां जाता. So नक्षत्रे च लुपि इत्यनेन नक्षत्रेण युक्तः कालः इत्यनेन तद्धितप्रत्ययः तस्य लुप् च भवति. अतः तत्र तृतीया अथवा सप्तमी, तृतीया सप्तम्यौ भवतः. मीरा श्रीकृष्णे उत्सुका. प्रसितोत्सुकाभ्यां तृतीया च. सूत्रे एव अस्ति तृतीया विभक्तिरपि भवितुमर्हति, सप्तमी अपि भवितुमर्हति. अहम् अद्य शालाम् आगत्य पुनः त्र्यहे आयास्यामि. I'll come to school today and I'll come again after 3 days. No, this is not Tisija Bhavena. So, Saptami Panchamyau Karaka Madhye. So, where there is Karaka Shaktyoho Madhye Kalaha Athava Deshaha, sorry, Adhva, Kaladhvanohu, Saptami Athava Panchami. So, there are two Kartri Shaktis here. Ubhayatra अहमेव, किन्तु अद्य आगमनक्रिया भिन्ना, अनन्तरम् आगमनक्रिया भिन्ना. सो तदाधारेण कर्तृशक्ति भिद्येते. सो कर्तृशक्त्योः मध्ये कालः त्र्यः इति. अतः तस्मात् सप्तमी भवति
पक्षे पञ्चमी अपि भवितुमर्हति सप्तमी पञ्चम्यौ इति उक्तत्वात् किन्तु त्र्यह्ना इति रूपं न त्र्यह्नः पञ्चमी त्र्यह्ना इति तृतीया स्यात् सो त्र्यह्नः आगच्छामि त्र्यहे न त्र्यहे त्र्यहात् त्र्यहे इट् इस् नाट् बिकास् देर् इस् अ अहादेश फार् अह्न the word is त्र्यः त्र्यहे आयास्यामि त्र्यहाद् आयास्यामि अहं स्यूते पुस्तकानि स्थापयामि very simple सप्तमी अधिकरणे च इत्यनेन अधिकरणम् okay औपश्लेषिकम् अधिकरणम् एकदेशेन संयोगः because the books are not associated with every part of the bag it's only a one ekadesha so औपश्लेषिकम् अधिकरणम् सप्तमी अधिकरणे च इत्यनेन सप्तमी विभक्तिः अतित्रिलोक्यां नारायणः अधिरीश्वरे इत्यनेन अधि इत्यस्य कर्मप्रवचनीय संज्ञा भवति सप्तमी विभक्तिः केन सूत्रेण टु त्री नैन् यस्मादधिकं यस्य च ईश्वरवचनं तत्र सप्तमी इत्यनेन सप्तमी विभक्तिः अधिरीश्वरे इत्यनेन कर्मप्रवचनीय संज्ञा यस्मादधिकं यस्य च ईश्वरवचनं तत्र सप्तमी इति सूत्रेण ईश्वरवचनम् अस्ति इत्यतः सप्तमी विभक्तिः You can also say अधिनारायणे त्रिलोकी उभयत्र भवति स्ववाचकस्यापि सप्तमी विभक्तिः स्वामिवाचकस्यापि सो अधिनारायणे त्रिलोकी इत्यपि भवितुमर्हति अधित्रिलोक्यां नारायणः इत्यपि मयि शालां प्रतिष्ठमाने मित्रं गृहमागतम् My friend arrived as I was leaving to school. सति सप्तमी सत्यं सो यस्य च भावेन भावलक्षणम् इत्यनेन मित्रागमनक्रियायाः लक्षिका मम प्रस्थानक्रिया okay so because of the laksha bhava we have यस्य च भावेन भावलक्षणम् so I think that's it you completed the karaka prakarana please go through the sutras again as I said I'll give two tests one till Tritiya Vibhaktiyanta okay so till the end of Tritiya Vibhakti and the second part will be from Chaturthi to Saptami so I'll probably give that second test I mean I'll mail the question paper you can take it at your convenience and you can mail back the answers so directly after 8th I mean not in this week so at least you have I'll send it after 15th of December okay so about the next class I'll let you know once it is decided probably after 3 months I mean at least 3 months so we'll probably start somewhere in March or April the next class I'll let you know the details over email okay if you have any questions anytime please feel free to mail me मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते
The organizer has ended the session, and this call will be disconnected. Goodbye.